Być może znasz to uczucie, ten cichy, uporczywy szept w głębi duszy, który mówi, że prawdziwa radość jest gdzieś indziej. Gdzieś w przyszłości, po awansie, po urlopie, po zakończeniu tego trudnego projektu, gdy wreszcie wszystko się ułoży. Żyjemy w kulturze wielkich oczekiwań, polując na spektakularne uniesienia, takie szczęście, które jest głośne, olśniewające i godne uwiecznienia. Czekamy na nie, a w międzyczasie życie po prostu się toczy. Dzień za dniem. Odhaczamy zadania z listy, spieszymy się, gonimy. A krajobraz naszej codzienności zlewa się w rozmytą, szarą plamę. A co, jeśli powiem ci, że w tym pośpiechu mijasz codziennie setki małych, cichych zaproszeń do radości? Co, jeśli największa tajemnica szczęśliwego życia nie polega na zdobywaniu czegoś wielkiego w przyszłości, ale na odkrywaniu czegoś małego, co jest obecne tu i teraz? Chciałbym dziś z tobą porozmawiać właśnie o tym. O sztuce dostrzegania. O psychologii małych gestów i uważności, które mają moc przekształcenia twojego postrzegania świata. To nie jest kolejna recepta na wieczne szczęście, bo takie nie istnieje. To raczej delikatne przypomnienie, że radość nie jest celem podróży, ale sposobem podróżowania. Jest subtelną melodią grającą w tle naszego życia, którą możemy usłyszeć, jeśli tylko na chwilę się zatrzymamy i zechcemy wsłuchać. Zacznijmy od samej radości. Pomyliliśmy ją ze szczęściem. Szczęście bywa kapryśne. Jest jak motyl, który przysiada na naszej dłoni, by za chwilę odlecieć. Jest często reakcją na zewnętrzne wydarzenie, dobrą wiadomość, udany wieczór, otrzymany prezent. Radość jest czymś głębszym. Jest stanem, który wyrasta od wewnątrz, cichym poczuciem harmonii, zadowolenia, spokoju, które nie zależy od fanfar i fajerwerków. To właśnie dlatego radość można świadomie kultywować. Można ją praktykować, jak grę na instrumencie, aż jej dźwięk stanie się stałą, kojącą nutą w twoim sercu. Niezależnie od zewnętrznej pogody. Psychologowie pozytywni, tacy jak Tal Ben-Shahar, mówią o mikromomentach szczęścia. To właśnie te małe, często niezauważane perełki codzienności. Smak pierwszej porannej kawy. Ciepło słońca na twarzy, gdy wychodzisz z domu. Szczery uśmiech nieznajomego na ulicy. Chwila, gdy ktoś przytrzyma ci drzwi. To nie ich wielkość ma znaczenie, ale ich częstotliwość i nasza zdolność do ich zauważenia i docenienia. Wyobraź sobie, że twoje samopoczucie jest jak naczynie. Wielkie sukcesy wlewają do niego sporą porcję wody, ale zdarzają się rzadko. Te małe momenty to pojedyncze krople. Każda z osobna wydaje się nieistotna, ale gdy nauczysz się je zbierać, kropla po kropli, dzień po dniu, odkryjesz, że twoje naczynie jest stale pełne. To fundamentalna zmiana perspektywy. Z polowania na wielkie zwycięstwa, na celebrowanie codziennych małych cudów. Te małe gesty najpiękniej rozkwitają w relacjach z innymi ludźmi. Pomyśl o tym. Ile razy słowa zawiodły, a prosty gest powiedział wszystko. Delikatny dotyk dłoni w chwili smutku, który mówi „jestem przy tobie” głośniej niż 1000 słów pocieszenia. Ciepły, bezpośredni kontakt wzrokowy, który buduje most zaufania i zrozumienia w ułamku sekundy. Szczery, niekontrolowany uśmiech, który rozświetla twarz drugiej osoby i zapala podobną iskrę w tobie. To niewerbalne wyrazy uczuć, fundament naszej ludzkiej komunikacji. Jesteśmy istotami społecznymi, zaprogramowanymi na odczytywanie tych subtelnych sygnałów. A co z drobnymi aktami życzliwości? Przygotowanie komuś ulubionej herbaty bez proszenia. Uważne wysłuchanie opowieści o minionym dniu, bez zaglądania do telefonu, z pełnym zaangażowaniem. Podanie ręki osobie starszej, wysiadającej z autobusu. Te gesty są jak małe światełka, które zapalamy dla innych, ale ich blask oświetla również nas. Kiedy robisz coś dobrego dla kogoś, sprawiasz, że ta osoba czuje się zauważona, ważna i otoczona troską. Ale dzieje się wtedy coś jeszcze. W twoim własnym mózgu uwalniają się substancje chemiczne, odpowiedzialne za dobre samopoczucie. Dawanie radości jest jedną z najskuteczniejszych strategii na jej odczuwanie.
To nie jest transakcja. To jest piękny, samonapędzający się cykl. Im więcej dobra wysyłasz w świat, tym bardziej twój własny świat wypełnia się światłem. Zastanów się przez chwilę nad rytuałami, które tworzysz z bliskimi. Może to krótka rozmowa przed snem, wspólne, niespieszne śniadanie w weekend, cichy spacer. To właśnie w tych ramach, w tej bezpiecznej przewidywalności, małe gesty nabierają największego znaczenia. Stają się cegiełkami, z których budujecie waszą wspólną intymność i poczucie przynależności. To w tych chwilach najłatwiej jest dostrzec drobne niespodzianki, liścik zostawiony na stole, komplement rzucony mimochodem, który trafia prosto w serce. To wszystko są elementy języka, którym mówi miłość i przyjaźń. Ale dlaczego tak często tego wszystkiego nie widzimy? Dlaczego te małe perełki radości prześlizgują się nam przez palce? Odpowiedź leży głęboko w naszej biologii i psychologii. Po pierwsze, nasze ciało i umysł są nierozerwalnie połączone. Teoria ucieleśnienia mówi nam coś fascynującego. Twoja postawa fizyczna aktywnie kształtuje twój stan umysłu. Jeśli twoja postawa jest zgarbiona, ze spuszczoną głową i zaciśniętymi szczękami, twoje ciało wysyła do mózgu sygnał: jest zagrożenie, bądź czujny, szykuj się na najgorsze. W takim stanie niezwykle trudno jest dostrzec cokolwiek pozytywnego. Twój umysł jest zajęty skanowaniem otoczenia w poszukiwaniu niebezpieczeństw. A teraz wyobraź sobie coś przeciwnego. Spróbuj. Nawet teraz, gdy to czytasz. Usiądź prosto, rozluźnij ramiona, unieś lekko kąciki ust w delikatnym uśmiechu. Poczuj, jak ta subtelna zmiana w ciele tworzy przestrzeń w umyśle. To nie jest udawanie. To jest świadome użycie swojego ciała, aby zaprosić umysł do otwartości. Przyjmując fizyczną postawę radości i otwartości, dosłownie otwierasz swoje sensoryczne bramy na dostrzeganie pozytywnych sygnałów ze świata. Twoje ciało może stać się twoim sprzymierzeńcem w kultywowaniu radości. Drugą barierą jest sposób, w jaki działa nasza uwaga. Pomyśl o swojej uwadze jak o latarce w ciemnym pokoju. Możesz nią kierować świadomie, oświetlając to, co chcesz zobaczyć. Ale latarka ta ma też tendencję do automatycznego kierowania się na nagłe, głośne dźwięki lub ruchy. Mózg działa podobnie. Mamy uwagę odgórną, którą kierujemy siłą woli, oraz oddolną, która jest automatycznie przyciągana przez nowe, wyraziste lub zagrażające bodźce. I tu pojawia się pułapka. Nasz mózg w swojej pradawnej mądrości wyewoluował tak, by priorytetowo traktować zagrożenia. Jest to tak zwana tendencja do negatywności. Dla naszych przodków na sawannie przeoczenie jednego tygrysa było znacznie groźniejsze niż przeoczenie 10 pięknych kwiatów. Ten mechanizm, który kiedyś ratował nam życie, dziś sprawia, że jeden nieprzyjemny komentarz potrafi zepsuć nam cały dzień, podczas gdy 10 komplementów umyka naszej pamięci. Nasz mózg jest jak rzep na negatywy i teflon na pozytywy. Bez świadomego wysiłku małe gesty radości po prostu się od niego odbijają, nie zostawiając śladu. Dodajmy do tego współczesny styl życia, nieustanny pośpiech, presja, by być zawsze produktywnym. Ten chroniczny stres przełącza nas w tryb walcz lub uciekaj. Nasz system nerwowy jest w ciągłym pogotowiu, co jeszcze bardziej wzmacnia tendencję do negatywności. Jesteśmy rozproszeni, przebodźcowani, a nasz umysł błądzi, przeskakując z myśli na myśl. W tym chaosie, w tym pędzie nie ma przestrzeni na subtelność. Mały gest radości jest jak cichy szept w trakcie głośnego koncertu rockowego. Nie ma szans być usłyszany. Tworzy się błędne koło. Pośpiech rodzi stres. Stres wzmacnia naszą tendencję do skupiania się na negatywach, a to sprawia, że jesteśmy ślepi na pozytywy, co z kolei potęguje uczucie braku i frustracji, napędzając nas do jeszcze większego pośpiechu. To błędne koło ma jednak jeszcze jeden, głębszy wymiar, który rozgrywa się w ciszy twojego wewnętrznego świata. Ta tendencja do negatywności często przybiera formę wewnętrznego krytyka. Znasz ten głos? To ten, który mówi:
To za mało. Można było się bardziej postarać. Nie ciesz się za wcześnie. Zaraz coś pójdzie nie tak. Ten głos jest mistrzem w umniejszaniu. Gdy spotka cię coś dobrego, on szepcze: to tylko przypadek. Gdy ktoś powie ci komplement, on pyta: czego on tak naprawdę chce? Ten wewnętrzny sabotażysta nieustannie filtruje twoją rzeczywistość, podkolorowując na czarno wszystkie niedociągnięcia i blaknąc wszystkie jasne punkty. On nie chce dla ciebie źle. W swojej wypaczonej logice próbuje cię chronić przed rozczarowaniem, utrzymując cię w stanie wiecznej czujności. Ale ceną za tę ochronę jest radość. Ceną jest życie przeżywane w nieustannym napięciu, z zaciśniętymi pięściami i sercem zamkniętym na 4 spusty. Nie można dostrzec delikatnego piękna polnego kwiatu, gdy jest się przekonanym, że za rogiem czai się drapieżnik. Nie można w pełni przyjąć ciepła życzliwego gestu, gdy wewnętrzny głos podpowiada, że na pewno jest w tym jakiś haczyk. Ta wewnętrzna wojna wyczerpuje twoje zasoby. Sprawia, że twoje ciało jest stale napięte, a umysł zmęczony. W takim stanie nie masz po prostu energii, by rozglądać się za małymi radościami. Cała twoja uwaga jest skierowana do wewnątrz, na pole bitwy. Co więc możemy przeciwstawić temu surowemu sędziemu? Jaka siła jest w stanie złagodzić jego głos i otworzyć nas na nowo? Tą siłą jest samo współczucie. I proszę, nie myl go z litością nad sobą czy pobłażaniem. Samo współczucie to traktowanie siebie z taką samą życzliwością, troską i zrozumieniem, z jakimi traktuje się swojego najdroższego przyjaciela, gdyby przechodził przez trudny czas. To uznanie, że bycie człowiekiem jest trudne, że popełnianie błędów jest częścią procesu, że odczuwanie bólu jest uniwersalnym ludzkim doświadczeniem. Zamiast się biczować za niedoskonałość, samo współczucie pozwala objąć siebie ramieniem i powiedzieć: rozumiem, to jest trudne, jestem tu dla ciebie. To fundamentalny akt wewnętrznego pokoju. To zawieszenie broni w tej wyniszczającej wewnętrznej wojnie. Kiedy przestajesz walczyć ze sobą, nagle uwalnia się ogromna ilość energii. Energia, którą możesz teraz zainwestować w coś innego. W zauważanie, w odczuwanie, w bycie obecnym. Samo współczucie tworzy w tobie bezpieczną przystań. Kiedy wiesz, że cokolwiek się stanie, nie spotka cię wewnętrzny atak, ale łagodne zrozumienie, nabierasz odwagi. Odwagi, by otworzyć oczy i serce na świat. To właśnie z tego bezpiecznego miejsca możesz zacząć wyglądać na zewnątrz i dostrzegać nie tylko zagrożenia, ale i zaproszenia do radości. To jest praca u podstaw. Zanim nauczysz się przyjmować małe gesty od innych, musisz najpierw nauczyć się ofiarowywać mały gest życzliwości samemu sobie. Może to być prosta praktyka. Połóż dłoń na sercu, poczuj jej ciepło i weź głęboki oddech. I powiedz do siebie w myślach: niech będę dla siebie dobra lub dobry, niech będę bezpieczna lub bezpieczny. Ten prosty akt jest rewolucją. To zasianie ziarna wewnętrznej życzliwości, które pielęgnowane wyrośnie na potężne drzewo, w którego cieniu będziesz mógł odpocząć i z którego będziesz mógł z ciekawością spoglądać na świat. I kiedy tworzymy w sobie tę bezpieczną, współczującą przestrzeń, odkrywamy coś jeszcze. Odkrywamy delikatną, ale potężną prawdę. Radość i smutek nie są wrogami. W naszej kulturze często postrzegamy je jako 2 przeciwległe bieguny, jakby obecność jednego musiała wykluczać drugi. Chcemy czuć tylko radość, a smutek, lęk czy ból staramy się wyeliminować, zignorować, zagłuszyć. Ale życie tak nie działa. Radość i smutek są raczej jak 2 nuty w tej samej, złożonej melodii ludzkiego doświadczenia. Mogą brzmieć jednocześnie, tworząc akord o niezwykłej głębi. Pomyśl o tym. Najgłębsza radość często rodzi się na tle doświadczonego trudu. Radość z powrotu do zdrowia jest tak intensywna właśnie dlatego, że znamy ból choroby. Radość ze spotkania z ukochaną osobą po długiej rozłące ma w sobie nutę tęsknoty, która ją wzbogaca. Czasem to właśnie nasze pęknięcia, nasze blizny,
nasze uzdrowione rany stają się miejscami, przez które wpada najwięcej światła. To one nadają nam głębi, charakteru i unikalnego piękna. Próba życia bez bólu jest jak próba stworzenia obrazu, używając tylko jasnych kolorów. Będzie płaski, pozbawiony kontrastu i głębi. To cienie sprawiają, że światło staje się widoczne. Dostrzeganie radości w codzienności nie oznacza więc ignorowania bólu. Oznacza raczej rozwijanie zdolności do pomieszczenia w sobie obu tych stanów. Oznacza umiejętność odczuwania wdzięczności za ciepło słońca na twarzy, nawet jeśli w sercu nosimy jakiś smutek. Oznacza zdolność do przyjęcia życzliwego uśmiechu od nieznajomego i poczucia jego ciepła, nawet jeśli przeżywamy trudny dzień. Właśnie wtedy te małe gesty nabierają największej mocy. Kropla wody na pustyni jest warta więcej niż całe jezioro w krainie obfitości. Mały gest życzliwości w chwili zwątpienia czy samotności potrafi rozświetlić wewnętrzną ciemność i przypomnieć nam o ludzkim połączeniu, o tym, że nie jesteśmy sami. Ta radość jest inna, jest cicha, tkliwa, niemal święta. Nie jest głośnym śmiechem, ale łagodnym westchnieniem ulgi. Nie jest ekscytacją, ale spokojnym poczuciem bycia widzianym i rozumianym. Zatem zaproszenie do dostrzegania małych radości jest także zaproszeniem do bycia w pełni człowiekiem, do akceptacji całej palety naszych uczuć, bez wypierania tych trudnych. Bo to właśnie w tej pełnej akceptacji, w tej odwadze, by czuć wszystko, kryje się prawdziwa, dojrzała radość, taka, która nie boi się życia. Jak więc możemy nauczyć się trzymać w dłoniach obie te nici, radości i smutku, nie gubiąc żadnej z nich? Jak możemy siedzieć z naszym bólem, nie dając się mu pochłonąć, a jednocześnie pozostać otwartymi na piękno, które wciąż istnieje wokół nas? Kluczem jest uważność. To słowo bywa nadużywane, ale jego esencja jest niezwykle prosta i potężna. Uważność to świadome kierowanie uwagi na obecną chwilę, bez oceniania. To akt bycia tu i teraz, z tym, co jest. To nie jest próba wyciszenia umysłu siłą, ale raczej łagodne zauważanie, kiedy umysł odpływa i delikatne sprowadzanie go z powrotem. Uważność jest jak trening dla naszej latarki uwagi. Uczy nas świadomie kierować jej światło tam, gdzie chcemy, zamiast pozwalać, by automatycznie podążała za każdym cieniem. Praktyka uważności tworzy coś bezcennego – przestrzeń. Przestrzeń pomiędzy bodźcem, np. krytyczną uwagą, a naszą automatyczną reakcją, np. złością. W tej przestrzeni leży nasza wolność. Możemy wybrać, jak odpowiemy. Ta sama zasada dotyczy pozytywnych bodźców. Uważność pozwala nam przejść z trybu reaktywnego, w którym jesteśmy na łasce naszych starych nawyków i zewnętrznych okoliczności, do trybu proaktywnego. W trybie proaktywnym możemy świadomie wybrać, by skierować naszą uwagę na ciepło herbaty w dłoniach, na zieleń liści za oknem, na życzliwość w głosie przyjaciela. Uważność rekalibruje nasz wewnętrzny filtr percepcyjny, czyniąc go bardziej wrażliwym na te subtelne, ciche sygnały radości. Jak możesz wpleść uważność w swoją codzienność? To prostsze niż myślisz. Nie musisz od razu siadać do godzinnej medytacji. Zacznij od małych kroków. Twój oddech jest zawsze z tobą. Jest kotwicą do teraźniejszości. Kiedy czujesz, że umysł pędzi, zatrzymaj się na 3 świadome oddechy. Poczuj, jak powietrze wchodzi i wychodzi. To wszystko. To chwila pauzy, która przerywa automatyzm. Spróbuj praktykować jednoczynność. Kiedy pijesz herbatę, pij tylko herbatę. Poczuj jej ciepło, zapach, smak. Zauważ ciężar filiżanki w dłoniach. Zamiast robić 5 rzeczy naraz, zanurz się w jednej, prostej czynności. Odkryjesz w niej bogactwo doznań, które wcześniej ci umykały. Kiedy idziesz, idź. Poczuj kontakt stóp z podłożem, zauważ otaczające cię dźwięki i kolory. Taki uważny spacer może stać się medytacją w ruchu. Kultywuj w sobie umysł początkującego. To postawa ciekawości i otwartości, jakbyś doświadczał wszystkiego po raz pierwszy. Nawet najbardziej rutynowa droga do pracy może stać się fascynującą podróżą,
jeśli spojrzysz na nią świeżym okiem. Zauważysz budynek, którego nigdy nie widziałeś, grę świateł na liściach, nową wystawę w sklepie. Przełamywanie rutyny, wprowadzanie drobnych zmian, spontaniczność. To wszystko budzi nas z percepcyjnego snu i otwiera na nowe odkrycia, które mogą być źródłem małych radości. Uważność jest fundamentem, a na nim możemy budować dalsze praktyki z arsenału psychologii pozytywnej. Jedną z najpotężniejszych jest praktyka wdzięczności. To świadome i celowe kierowanie uwagi na to, co dobre w Twoim życiu. Prowadzenie dziennika wdzięczności, w którym codziennie wieczorem zapisujesz 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny, może wydawać się banalne, ale jest to niezwykle skuteczny trening dla mózgu. To jak chodzenie na siłownię, ale dla Twojego mięśnia uwagi. Każdego dnia zmuszając się do znalezienia tych pozytywów, wzmacniasz neuronalne ścieżki odpowiedzialne za ich dostrzeganie. Z czasem Twój mózg staje się w tym coraz lepszy i zaczyna automatycznie wyłapywać dobre chwile w ciągu dnia. To bezpośrednie antidotum na tendencję do negatywności. Innym filarem jest pogłębianie zaangażowania, czyli odnajdywanie stanu przepływu. To ten magiczny stan, kiedy dana czynność pochłania Cię tak bardzo, że tracisz poczucie czasu. Czujesz, że zadanie jest wyzwaniem, ale Twoje umiejętności są na odpowiednim poziomie. Sam proces działania staje się nagrodą. Możesz odnaleźć ten stan w pracy, w hobby, w sporcie, a nawet w prostych czynnościach, jak gotowanie czy praca w ogrodzie. Kiedy jesteś w stanie przepływu, Twoja uwaga jest w 100% skupiona, a Ty czerpiesz głęboką satysfakcję z samego działania. W tym stanie drobne sukcesy, momenty mistrzostwa, sama przyjemność płynąca z procesu stają się niezwykle wyraźne i intensywne. Kultywowanie tych stanów przekształca codzienne aktywności w źródła głębokiej, wewnętrznej radości. Wszystkie te elementy, pozytywne emocje, zaangażowanie, dobre relacje, poczucie sensu i osiągnięcia, tworzą razem fundament psychologicznego dobrostanu. One wszystkie wzajemnie się wzmacniają. Pielęgnując dobre relacje, doświadczasz więcej pozytywnych emocji. Angażując się w działania, które dają Ci poczucie sensu, łatwiej jest Ci dostrzegać małe radości, które są częścią tej większej podróży. To holistyczne podejście, które tworzy żyzny grunt, na którym radość może naturalnie wzrastać. Dochodzimy więc do praktycznych strategii, które możesz zacząć wdrażać już dziś. Po pierwsze, świadomie spowolnij. To może brzmieć jak rewolucja w dzisiejszym świecie, ale jest absolutnie kluczowe. Pośpiech jest wrogiem radości. Kiedy zwalniasz, dajesz sobie przestrzeń. Przestrzeń na oddech, na obserwację, na bycie, a nie tylko na robienie. Wolniejsze tempo nie oznacza mniejszej efektywności, wręcz przeciwnie. Pozwala na lepsze zarządzanie energią i bardziej przemyślane działanie. To świadoma decyzja, by odzyskać kontrolę nad swoim czasem i uwagą. Redukując presję pośpiechu, tworzysz mentalny spokój, niezbędny do tego, by stać się otwartym na subtelne gesty radości, które czekają na odkrycie. Po drugie, w relacjach z ludźmi postaw na jakość interakcji. Ćwicz aktywne słuchanie. Kiedy ktoś do Ciebie mówi, odłóż telefon, wyłącz telewizor, odwróć się w jego stronę i naprawdę słuchaj. Słuchaj nie po to, by odpowiedzieć, ale by zrozumieć. Utrzymuj ciepły kontakt wzrokowy. To potężny sygnał zaangażowania i szacunku. Nie bój się świadomego dotyku, przytulenia na powitanie, poklepania po ramieniu w geście wsparcia. Te proste, intencjonalne zachowania nie tylko wysyłają pozytywne sygnały, ale też zapraszają drugą osobę do odpowiedzi tym samym. Tworzycie w ten sposób dynamiczną pętlę wzajemnej życzliwości, w której relacja staje się aktywnym, pulsującym źródłem wspólnych, małych radości. Po trzecie, naucz się na nowo doceniać proste, codzienne czynności i rytuały. Przekształć je w praktykę uważności. Delektuj się tą filiżanką kawy, celebruj ten spokojny spacer. Ciesz się procesem przygotowywania posiłku. To zmiana perspektywy, która pozwala odnaleźć głęboką satysfakcję w zwyczajności. Uświadamiasz sobie,
że nie musisz czekać na nadzwyczajne wydarzenia, by poczuć radość. Każdy dzień jest pełen potencjalnych, cichych źródeł zadowolenia. I wreszcie, bądź dla siebie dobra lub dobry. To wszystko jest procesem. Będą dni, kiedy zapomnisz, kiedy znów wpadniesz w wir pośpiechu i automatyzmu. To jest w porządku. Jesteś tylko człowiekiem. Kluczem jest samoakceptacja i samowspółczucie. Zamiast się karcić, potraktuj to jako okazję do nauki. Delikatnie, z życzliwością, wróć do praktyki. Wybaczanie sobie potknięć jest fundamentem, na którym można zbudować trwały dobrostan. Kiedy akceptujesz siebie w pełni, ze swoimi niedoskonałościami, stajesz się bardziej otwartą lub otwartym na przyjmowanie radości, zarówno tej płynącej z wewnątrz, jak i tej oferowanej przez świat. Budowanie pozytywnych nawyków, takich jak wdzięczność czy uważność, w połączeniu z głęboką samoakceptacją, tworzy samopodtrzymujący się, cnotliwy cykl. Im więcej radości dostrzegasz, tym więcej zasobów psychicznych budujesz, co ułatwia utrzymanie tych nawyków i dalsze wzmacnianie percepcji radości. Droga do dostrzegania małych gestów radości nie jest sprintem, ale spacerem. To ciągła podróż, nieustanna praktyka świadomego wysiłku i doceniania. To powrót do domu, do siebie, do chwili obecnej. To odkrycie, że wszechświat nieustannie mruga do nas okiem poprzez małe, codzienne cuda. A my możemy nauczyć się to zauważać. Nie musisz zmieniać swojego życia o 180 stopni. Nie musisz czekać na idealne warunki. Zacznij tu, gdzie jesteś. Zacznij od małego. Może właśnie teraz, po przeczytaniu tych słów, zatrzymasz się na moment. Weźmiesz jeden głęboki, świadomy oddech. I zauważysz coś małego. Może to być smuga światła na ścianie, dźwięk za oknem, uczucie ciepła w twoim ciele. Zauważ to. Uznaj to. I pozwól sobie na delikatny uśmiech. To jest właśnie to. To jest początek, a zarazem wszystko, czego potrzebujesz. Dziękuję za twój czas i tę wspólną chwilę refleksji. Jeśli to, o czym rozmawialiśmy, jest ci bliskie i chcesz kontynuować tę podróż w głąb siebie, zachęcam do subskrypcji tego kanału. Dzięki temu nie ominą cię kolejne rozmowy o tym, jak odnaleźć więcej spokoju i radości w codzienności. A teraz mam do ciebie małą prośbę, która jest jednocześnie zaproszeniem. Podziel się w komentarzu jedną, małą rzeczą, która sprawiła ci dziś radość. Może to był promień słońca, smak kawy albo miłe słowo. Twój komentarz może stać się małym gestem radości dla kogoś innego, kto go przeczyta. Do usłyszenia.